Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Егъау йӕ хайбавӕрд нӕ бӕстӕйы размӕцыды хъуыддагмӕ президент схорзӕхджын кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕсбарджын минӕвар Гасситы Знауыры. Ӕнӕхӕрыны акцийы фӕстиуджытӕ куыд скъуыддзаг цӕуы ахӕстоны сывзӕргӕ уавӕр? Две сестры и поэт тымбыл фынг кинонывы авторты хайадистӕй. Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕддагон политикон курс размӕ кӕныны хъуыддагмӕ йе стыр хайбавӕрд стӕй бирӕ азты цӕсгомджын куысты ӕмӕ йӕ профессионализмы тыххӕй нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли схорзӕхджын кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕсбарджын минӕвар Гасситы Знауыры. Фембӕлды ма цы фарстытыл уынаффӕ цыд, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ ӕрмӕг. Республикӕ Хуссар Ирыстоныл 25 азы сыххӕсты цытӕн майданӕй хорзӕхджын ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Гасситы Знауыр. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн паддзахадон хорзӕх радта Мӕскуыйы нӕ республикӕйы минӕварады. Ӕххӕстбарджын минӕварӕн ахӕм хорзӕх лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕддагон политикон курс размӕ кӕныны хъуыддагмӕ йе стыр хайбавӕрды, бирӕ азты цӕсгомджын куысты ӕмӕ йӕ профессионализмы тыххӕй. Президент сӕрмагондӕй банысан кодта, Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты чи ахуыр кӕны, уыцы хуссарирыстойнаг студенттӕм минӕварады рдыгӕй кӕй ис стыр хъусдард. Посол наш проводит большую работу и вне Российской Федерации. И, конечно, это необходимая, нужная работа и для республики, и для народа, для каждого жителя Южной Осетии. Очень много внимания уделяете тем молодым людям, которые здесь учатся. И это тоже одно из ваших главных направлений работы. И оценивая всю эту работу, конечно же, я хочу поблагодарить посла Владимира Николаевича за ту работу, которую он выполняет. Гасситы Знауыр президентӕн загъта Уӕрӕсейы Федерацийы Республикӕ Хуссар Ирыстоны минӕварад цӕттӕ кӕй у йӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Несомненно, это отнюдь не только мое достижение, это достижение вот этого всего коллектива, который работает, не считаясь с личным временем. Анатолий Ильич, я хочу вас заверить, что посольство Республики Южная Осетия в Москве готово выполнить любую задачу, которую перед ней поставит народ и президент. Я не сомневаюсь. Хорзӕхдӕттыны церемонийы рӕстӕджы Бибылты Анатоли банысан кодта минӕварады алы кусӕджы стыр куыст ӕмӕ сын сӕ цӕсгомджын куысты тыххӕй загъта бузныг. Тедеты Роза Тадтаты Заринӕ информацион рауагъд абон. Инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны механизмты форматы радон фембӕлдӕн нӕ уыд хорз фӕстиуджытӕ. Сӕйраджыдӕр ныхас цыд ӕвӕстиатӕй Уистӕйы хъӕуы хъӕумӕ ӕввахс гуырдзиаг полициаг пост сисыныл. Хуссарирыстойнаг фарс радон хатт загъта йӕ фидар позици арӕнгӕрон территорийыл гуырдзиаг блокпост кӕй ис, уый нӕ республикӕйы ӕдасдзинадӕн хӕссы тӕссагдзинад ӕмӕ йӕ хъӕуы сисын. Нам пока договориться не удалось. Грузинская сторона в ответ говорит о том, что в этом районе присутствуют силовики юго-остинские, на что юго-остинская сторона отвечает, что юго-остинские силы безопасности в этом районе находятся только с одной единственной целью – для защиты населения Республики Южная Осетия и ее территории. Нӕ республикӕйы хицауад ахуыргӕнджытӕн снысан кодта куысты ног режим. Уымӕ гӕсгӕ куысты рӕстӕг фӕфылдӕр уыдзӕн ӕртӕ сахат ӕмӕ 15 сахаты бӕсты ахуыргӕнджытӕ кусдзысты 80 сахаты. Ног нормӕтӕ министртӕ райстой хицауады радон рабадты, кӕцы уагъд ӕрцыд хицауады сӕрдар Пухаты Эрикы сӕрдариуӕгадӕй. О продолжительности рабочего времени педагогических работников, о порядке определения учебной нагрузки педагогических работников, оговариваемой в трудовом договоре, и о повышающих коэффициентах тарифной ставки, разработан в соответствии с Соглашением между Российской Федерацией и Республикой Южная Осетия о порядке и условиях софинансирования за счет средств Российской Федерации повышения заработной платы работников государственных и муниципальных учреждений Республики Южная Осетия. Ахӕстоны чи бады, уыдон расидтысты ӕнӕ хӕрыны акци, цӕмӕй сын фӕхуыздӕр кӕной сӕ царды уавӕртӕ. Ахӕм информаци апарахат социалон хызӕгты ӕмӕ уый раст у ӕви ӕрымысгӕ? Ацы фарст дӕр цымыдисдзинад сывзӕрын кодта куыд не хсӕнадмӕ, афтӕ массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕрттӕм дӕр. Уавӕримӕ бынаты базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. Социалон хызӕгты рапарахат ахӕм информаци, зӕгъгӕ, ахӕстоны чи бады, уыдон расидтысты ӕнӕхӕрыны акци. Уымӕ гӕсгӕ не мбӕстӕгты иу хай ацы хъуыддаджы фӕдыл равдыстой сӕ катайдзинад. Уыдон цымыдис кӕнынц, ахст адӕм цы уавӕрты цӕрынц, куыд сын хӕрын кӕнынц ӕмӕ сын медицинон ӕххуыс цы ӕмвӕзадыл ис, уымӕ. Нӕ мыхуыры ӕмӕ массон информацион фӕрӕзты кусджытӕ дӕр бацымыдис кодтой ацы фарстмӕ ӕмӕ хъуыддаг базоныны тыххӕй уыдысты бынаты. Мы улучшили условия содержания осужденных. Мы для них построили пищеблок, то есть столовую. Сегодня осужденные наши могут принимать пищу 3 раза в сутки. Это нормы тоже Уголовно-исполнительного кодекса. Принимаемая пища регламентирована постановлением правительства. И в рамках этого тоже постановления мы закупаем все необходимые продукты, и наши осужденные получают ежедневно здоровую пищу. Мах нӕхи цӕстӕй куыд федтам, афтӕмӕй уавӕр у, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Персонал ӕмӕ ахӕстӕттимӕ ныхасӕй куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй ахст адӕмӕн сӕ иу хай зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы уагдоны режим ӕмӕ архайынц йӕ аивыныл. Иумиагӕй сисгӕйӕ ахӕстоны кухни хорз ифтонг цӕуы хӕлцадон продукттӕй ӕмӕ сын бынӕттон хӕринаггӕнджытӕ цӕттӕ кӕнынц алыхуызон хӕрзад хӕринӕгтӕ. Медицинон хъусдард дӕр сӕм ис хорз ӕмвӕзадыл. На данный момент у нас проходит процесс, приводим соответствующие учреждения в нормы Уголовно-исполнительного кодекса. Они возмущены тем, что мы перешли на требования Уголовно-исполнительного кодекса, там, количество передач, посещений. Социалон хызӕгты ма фарстой ахст адӕмӕн ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс кӕй нӕй, уый тыххӕй дӕр. Зӕгъгӕ, рӕуджыты низтӕй рынчынтӕ сты иумиаг бынӕтты иннӕтимӕ. Сарӕзтам снимок легких, анализтӕ мы не подтвердили. Иудзырдӕй социалон хызӕгты нохӕстоны тыххӕй цы информаци фыссынц, уый у мӕнг ӕмӕ ӕрымысгӕ. Ныртӕккӕ ам сӕ тӕрхон ӕххӕст кӕнынц фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр, ӕмӕ нӕ республикӕйы юстицийы министрад архайы, цӕмӕй уыдон бартӕ хъахъхъӕд цӕуой ӕмӕ сӕ царды уавӕртӕ уой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Гӕззаты Еленӕ Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъда бон. Ныфс сын бавӕрдтой, арӕхдӕр сӕ кӕй бӕрӕг кӕндзысты, уымӕй. Ацӕргӕ адӕмы зӕрдӕтӕ барухс кӕныны нысанӕн абон рӕзгӕ фӕлтӕр равдыстой хорз хъӕппӕрис ӕмӕ фӕуазӕг сты медико-социалон центрмӕ. Уыдон сӕ хъарм ахастӕй ӕвӕгӕсӕг адӕмӕн балӕвар кодтой цинӕнкъарӕнтӕ, бахастой сын лӕвӕрттӕ, равдыстой сын концерт дӕр. Ацӕргӕ адӕймаджы бон банысан кодтой абон нӕ республикӕйы дӕр. 11-ӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ абон адджинӕгтӕ ӕмӕ чысыл концерттимӕ фӕуазӕг сты зӕрӕдты хӕдзармӕ. Уыдон сын ракодтой сӕхирдыгонау бӕрӕгбонон арфӕтӕ. Ахуырдзаутӕ ацы бон сӕ сыгъдӕг зӕрдӕйы ӕмӕ аудындзинадӕй сфӕнд кодтой ацӕргӕ адӕмы зӕрдӕтӕ барӕвдауын. Ныртӕккӕ медико-социалон центры цӕры 22 адӕймаджы. Се ппӕт дӕр сты рӕвдыдцух ӕмӕ сӕ фылдӕр та сты, йӕ ӕнӕниздзинад кӕмӕ фӕцудыдта, ахӕм адӕм. Кӕд сӕм хицауады рдыгӕй здӕхт цӕуы хъусдард, уӕддӕр сыл хъӕуы аудын. Ахуырдзаутӕ сӕ ахуыргӕнӕг Джыккайты Светланӕимӕ бацӕттӕ кодтой чысыл концертон программӕ. Уазджытӕн гасцу загъта медико-социалон центры директор Теблойты Чермен. Уый банысан кодта, алы хатт дӕр кӕй хъӕуы хъусдард здахын ацӕргӕ адӕммӕ. Хъуамӕ цӕттӕ уӕм уыдонмӕ не ххуысы къух фӕдаргъ кӕнынмӕ, ӕмӕ уый нӕ хъусдарды бын. Бирӕ рӕтты афтӕ кӕнынц, мӕ зӕрӕдтӕ сшарт кӕнынц ӕмӕ сӕ шарды уавӕр куыд у, ӕмӕ гӕсгӕ бӕрӕг кӕнынц, то государство зӕрынч ӕви шы уавӕри, ӕмӕ гӕсгӕ бӕрӕг кӕнынц, уымӕн ӕмӕ нӕй гӕнӕн ӕмӕ зӕронды ныууазай, нӕй гӕнӕн ӕмӕ зӕронд аппарай, мӕ хӕй тыххӕй мӕнӕ сымахӕн дӕр кӕсуты куыд сарӕзтой бынат, кӕсы бынаты нӕхи сод башорхайдта сӕмӕджы алы условиятӕ дӕр уа, алы гӕнӕнтӕ дӕр уа, сӕмӕй уӕ чун дӕр уа, уӕ рӕстӕг хуыздӕр рвитат. Уазджытӕ ацӕргӕ адӕмӕн загътой бирӕ хъарм ӕмӕ фӕлмӕн ныхӕстӕ, загътой сын ӕнӕниздзинады фӕндиӕгтӕ. Смотрю я на бабушек и на дедушек и не соглашаюсь с тем человеком. Этот день нужно было назвать Международным днем любимых и любящих бабушек и дедушек. С праздником вас, любимые бабушки и дедушки! Примите наши поздравления, здоровья, счастья и добра. И пусть плохого настроения у вас не будет никогда. Сывӕллӕттӕ бӕрӕгбонмӕ афтид къухӕй не рбацыдысты, уыдон семӕ ӕрбахастой адджинӕгтӕ ӕмӕ сӕйрагдӕр та сыгъдӕг зӕрдӕйы ахаст. Медикон социалон центрӕй ахуырдзаутӕ цыдысты сӕрыстырӕй ӕмӕ амы цӕрджытӕн ныфс бавӕрдтой, арӕхдӕр сӕ кӕй бӕрӕг кӕндзысты, уымӕй. Четкоты Регина, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Фильм фӕахъаз уыдзӕнис нӕ номдзыд ӕмзӕххонты нӕмттӕ базонын, стӕй нӕ истори ӕмӕ национ культурӕйы размӕцыдӕн. Не мбӕстаг Туаты Тиминӕ йӕ командӕимӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджыты базонгӕ кӕндзӕнис киноныв «Две сестры и поэты» сюжетимӕ. Фильм исыны хъуыддаджы цы куыст баконд ӕрцыд, уый фӕдыл автортӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой тымбыл фынджы рӕстӕджы. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Гуттаты Аленӕ. Уӕрӕсейаг продюсер, режиссер-документалист, киностуди «Нарт-арт» директор, Уӕрӕсейы Федерацийы аивӕдты сгуыхт архайӕг, Къостайы премийы лауреат не мбӕстаг Туаты Тимина йӕ командӕимӕ фӕуазӕг сты Хуссар Ирыстонмӕ. Уыдон систой цымыдисон киноныв «Две сестры и поэт». Фильмы дзырд цӕуы Фӕскавказы зынгӕ ахуыргӕндтӕ Абайты дыууӕ хойыл Диана ӕмӕ Зарайыл. Уыдонӕй сӕ иу профессор Диана хӕлар уыд поэт Иосиф Бродскиимӕ. Кинонывы иу хай систой Литвӕйы, иннӕ дыууӕ хайы та Английы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны. Диана чындзыцыд уыд Англимӕ ӕмӕ царды фылдӕр рӕстӕг арвыста ӕмцӕргӕ. Туаты Тъиминӕ радзырдта ацы фильмы сисыны хъуыды йӕм куыд фӕзынд, уый тыххӕй. Как родилась идея? До этого у меня была картина, которую я, к сожалению, еще до сих пор не закончила, о защитниках восьмого года. Называется она «Когда упало небо» картина. Вот. И мы с Зарочкой тогда общались, у нас связи и дружба длится, ну, я не знаю, даже с 50-х годов. И она мне рассказала эту историю вот о дружбе, значит, Бродского с Дианой. И я приехала вот и Рафику, говорю, Рафик, давай, по-моему, это подарок судьбы нам, что такая тема. Кинонывы режиссер у Рафаэль Гаспарянц. Уый бирӕ фильмтӕ систа ирон культурӕйы архайджытӕ, литературӕ ӕмӕ зонады зынгӕ адӕймӕгтыл. Ӕмӕ ныр лӕмбынӕг ӕрдзырдта ацы фильм куыд истой, уый фӕдыл. Стӕй банысан кодта, сӕ куысты рӕстӕджы зындзинӕдтыл кӕй не мбӕлдысты, уый дӕр. Сюжет складывался в ходе работы. Вот мы отсюда пошли, вот именно тут мне развязал руки, как говорится, вот, ну, сами понимаете, в Англию поехать, так сказать, вот, с Литвой тоже напряженка. Мы как бы составили вопросник, ну, небольшой, каждому из этих людей, предварительно с ними была тоже беседа, и они прислали нам материалы, так сказать, и когда это все собралось в одну, так сказать, в конгломерат, нечто такое, вот началась вот эта вот работа по притирке, по определению приоритетов. Кинонывы Абайты Зара лӕмбынӕг ӕрдзырдта йӕ хо Диана ӕмӕ поэт Бродскийы хӕларадон ахастыты фӕдыл. Вторая встреча моя произошла уже в Англии, в доме моей сестры. Надо сказать, что когда он бывал в Англии, основное такое жилище в Лондоне, это было у моей сестры. Ацы фильм бирӕбӕрцӕй фӕахъаз уыдзӕн нӕ номдзыд ӕмзӕххонты нӕмттӕ базонынӕн, нӕ истори ӕмӕ национ культурӕйы размӕцыдӕн. Оттаты Алена, Бететы Али, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Фӕзындзӕнис сын хуыздӕр уавӕртӕ спортӕй архайынӕн. Дзауы скъолайы арӕзт цӕуы уӕлӕмхас спортивон бӕстыхай ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, ахуырдзаутӕ пайдаимӕ кӕй ӕрвитдзысты сӕ сӕрибар рӕстӕг. Нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ фӕуазӕг районмӕ ӕмӕ бынаты федта арӕзтадон процесс. Тагъд рӕстӕджы Дзауы астӕуккаг скъолайы бӕстыхай рауӕрӕхдӕр уыдзӕн. Уый тыххӕй арӕзт цӕуы уӕлӕмхас бӕстыхай, цыран уыдзӕн спортивон зал. Уымӕй уӕлдай ма ам уыдзӕн тренажерон зал дӕр. Арӕзтадон куыстытӕ ам райдыдтой июны мӕйы ӕмӕ ныридӕгӕн аразджытӕ архайынц бӕстыхайы агъуыст бамбӕрзыныл. Агъуыст арӕзт цӕуы сӕрмагонд конструкцитӕй ӕмӕ дзуапп дӕтдзӕн нырыккон домӕнтӕн. Куыст цӕуы ӕви дзӕбӕх, снабжение хорз у, обеспечение модулыл дӕр вовремя цӕуы. Гӕнӕн уӕвгӕ, кӕд нын афтӕ придумнеттӕ хорз у нӕ уӕдӕй нӕудозмӕ сдавод кӕндзысты. Уже наразамерение кровля, мӕнӕн ныстысӕттӕ это сэндвич панеллӕ и конструкция ӕндӕрӕй. Прошлый уже тымбыл учреждение. Стӕй бахизыстӕм уже ӕххуырст куыстытӕм. Так что нын алчидӕр сӕ пъланмӕ гӕсгӕ квадратов, где-то 700 квадратов нӕхӕнӕй йӕ хуылфы ис душевойтӕ, раздевалкӕтӕ, кабинеттӕ, зал стыр зал, 28 метр на 18 метров общий зал. Куыстытӕ бакӕныны тыххӕй 25 милуан сомы рахицӕн ӕрцыд президенты фондӕй ӕмӕ йӕ арӕзтадыл кусынц бынӕттон цӕрджытӕ. Проектмӕ гӕсгӕ фыццӕгӕм уӕладзыджы уыдзӕн спортивон зал, тренерты ӕмӕ ӕндӕр кабинеттӕ. Дыккаджы та уыдзӕн тренажерон зал. Никуы нӕм ихайӕссон, нам никуы по Джавскому району Дженджы ерыстӕ дӕр, алчидӕр мӕ хорз арӕзт у, хорз арӕзт сӕвджини кусджытӕ кусынч бынӕттонтӕ, прораб у бынӕттон лӕг. Иу бригада спривлекать кодта, кӕдон уыдысты специалисттӕ, уыдон иностранный гражданинтӕ. Собратиться кодта бывший глава администрации Рызмаг Яковлевич загъта проблемӕтӕ сныв кодта нӕй жавӕ стыр спортивный зал кӕм сӕуой соревнованийтӕ уагъд, кӕм сӕттӕ кӕной сывӕллӕттӕ сӕхи, цӕмӕй тренировкӕтӕ дӕр проводиться кӕной дзӕбӕх куыд ӕмбӕлы, афтӕ скъолайӕн дӕр, мӕнӕуи дӕр, секциятӕн дӕр. Мӕ наше руководство приняло решение, непосредственно президент йӕхӕдӕг принял решение, мӕнӕн рахицӕн кодтой почти 65 миллион уыдысты на все, на проектирование, на постройку этого зала. Мӕн арӕзт куыдӕй уынӕм, афтӕ. Дзауы скъолайы ӕдӕппӕтӕй ахуыр кӕны 228 сывӕллоны ӕмӕ се ппӕт дӕр уарзынц спорт. Ацы скъолайы рауагъдонтӕй бирӕтӕ систы зынгӕ спортсментӕ ӕмӕ абоны ахуыргӕнинӕгтыл дӕр хорзырдӕм бандавдзӕн ног спортивон залы арӕзтад. Ацы хъуыддаг кӕмӕй рацыди, ацы залы хъуыддаг кӕмӕн стыр бузныг зӕгъӕм, уыдон бӕттӕн райкомӕ нӕ глава администрацийы хермӕ дӕр сыдыстӕм, сыстам. Зӕххын куыстӕй фӕстӕ махмӕ спортивный зал нӕ уыд. Мӕ иууылдӕр ӕмӕ бӕллыдыстӕм ахуыргӕнӕгӕй, ныййарӕгӕй, бабушка, дедушка ӕмӕ сывӕллӕттӕ тем более цӕмӕй дзы зал уа. Ӕндӕр ин шал поколение ацыдис. Уӕлӕ сарӕзтой сӕрмон бирӕ искусство, это мини-футболӕн. Ӕхсӕвӕй бонӕй вӕййы не дадут мне соврать, ӕхсӕвӕй бонӕй вӕййы зал. Ӕмӕ тынг ӕхсызгон у канд скъолайӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн зал адӕмӕн. Арӕзтадон объекты алфӕмблай хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн фидӕн азы. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Вокалон арӕхстдзинад, джаз, поп-музыкӕ ӕмӕ адӕмон зарджытӕ ацы номинациты сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой фӕсивӕды минӕвӕрттӕ Грознайы уагъдцӕуӕг телеконкурс «Суперзвезда-йы». Се хсӕн не мбӕстаг курдиатджын зарӕггӕнӕг Гаглойты Игорь Идар дӕр. Уый ахызт дыккаг турмӕ ӕмӕ йын дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Губузты Агуындӕ дӕр. Только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю идем. Не мзӕххон ӕвзонг зарӕггӕнӕг Гаглойты Игорь йӕ фӕсномыг Идарчик ахызти музыкалон конкурс «Суперзвезда-йы дыккаг турмӕ, кӕцы уагъд цӕуы Цӕцӕны. Ӕрӕджы горӕт Грозныйы уагъд ӕрцыд телепроекты фыццаг хыгъдон концерт. Ацы турмӕ цы 40 зарӕггӕнӕджы бахауд, уыдоны хсӕн ис Игорь дӕр. Уӕрӕсейы сгуыхт артист Цӕрыккаты Феликс йӕ командӕ адих кодта триотыл ӕмӕ дуэттыл. Я попал в трио с такими великолепными ребятами, как Ускеев Абдул-Керим и Бирсанукаев Юсуф. И мы исполнили прекрасную композицию. Конечно, мы очень волновались, но старались, ведь петь в трио – это не только показать сольное исполнение, чтобы звучало гармонично исполнение втроем. Иумӕ фылдӕр телепроекты хайадисджытӕ сӕ уынаффӕгӕнджытимӕ иумӕ сӕхи цӕттӕ кодтой ацы бонмӕ. Ахуыргӕнджытӕ сӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ дих кодтой сӕ фӕлтӕрддзинад, ахуыр сӕ кодтой вокалон дӕсныйы сусӕгдзинӕдтимӕ. Зарӕггӕнджытӕ сценӕйыл равдыстой сӕ вокалон арӕхстдзинад, джаз, поп-музыкӕ ӕмӕ адӕмон зарджытӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаджы. Это уже когда после выступления все участники выходят на сцену и наставнику приходится выбирать, кто покинет проект, кто пройдет дальше. Но мы выстояли и дождались положительных результатов. Хочу выразить также огромную благодарность всем тем, которые меня поддерживают, и в частности в ГТРК «Ир». Жюрийы уӕнгтӕ сты культурӕйы зындгонд архайджытӕ ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон фӕзылды сгуыхт артисттӕ. Хыгъдон концерты фӕстӕ уынаффӕгӕнджыты раз лӕууы тыхджын зарӕггӕнджыты равзарыны хӕс. Рӕсугъд номыртӕ, хорз репертуар, актерон дӕсныйад ӕмӕ сценӕйыл хи ӕвдисын конкурсы уыд ахсджиаг. Очень сложно нам было сегодня. И в дальнейшем будет все сложнее и сложнее, потому что остаются самые талантливые. И вот если два талантливых человека вышли на сцену, вот кого ты из них можешь убрать? Это будет очень сложно. Телеконкурс «Суперзвезда» кӕцы ӕвдыст цӕуы Грозный ТВ-йы, у зын вокалон шоу, фӕлӕ ацы проекты руаджы раргом уыдзысты бирӕ ӕвзонг курдиатджын зарӕггӕнджытӕ. Гобозты Агуындӕ, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Ӕхсӕз сызгъӕрин, иу ӕвзист ӕмӕ цыппар бронзӕйон майданы бафтыд нӕ ӕвзонг спортсменты къухты. Уыдон хайад райстой Донецкы Адӕмон Республикӕйы фыццаг сӕргълӕууӕг Александр Захарченкойы номыл уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон турниры. Уӕлахиздзаутӕ систы Ӕлборты Сослан, Зӕгъойты Алан, Гуыцмӕзты Георги, Багаты Марат, Багаты Дмитрий ӕмӕ Гӕджиты Гурам. Турнир уагъд ӕрцыд Донецкы Донецкы хайад райстой 100 ӕвзонг боксерӕй фылдӕр. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ, кубоктӕ ӕмӕ кады грамотатӕй. Дзау поселочы уагъд ӕрцыд физикон культурӕ ӕмӕ спорты сгуыхт кусӕг Бежанты Зелимы номарӕн турнир мини-футболӕй. Иннӕ спортуарзджытимӕ футболистты цӕттӕдзинадӕн аргъгӕнӕг уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Ерысты хайад райстой ахуырдзаутӕ 13 командӕ. Уыцы иу рӕстӕджы хъӕзтытӕ уагъд цыдысты дыууӕ спортивон фӕзуаты. Иуыл цӕттӕдӕр разынд командӕ «Ир», дыккаг ссис гимназ «Альбион» ӕмӕ бронзӕ майдантӕ та райстой фӕндзӕм скъолайы минӕвӕрттӕ. Ерыстӕм ӕрбацыд ӕмӕ йӕ хайадисджытӕн раарфӕ кодта парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. Куыд парламенты сӕрдар, афтӕ алыгъуызонӕй дӕр архайджыстӕм закъоны хуызы дӕр ӕмӕ депутаттӕй дӕр, парламенты сӕргълӕудтӕй дӕр. Ӕмӕ цӕмӕй ахуыдзӕн спортивон ерыстӕ, спортивон мадзӕлттӕ фылдӕр цӕуой нӕ республикӕйы, цӕмӕй нӕ кӕстӕр фӕлтӕр хӕстой спортыл, ӕмӕ иуылдӕр зонӕм, ӕмӕ ирон адӕм сты тынг ӕвзыгъд алыгъуызы спортмӕ дӕр. Ерысты сӕхгӕныны церемонийы рӕстӕджы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй турнир уагъд цӕудзӕн ӕрвылаз дӕр. Этот турнир мы будем проводить ежегодно, чтобы увековечить имя великого человека Бежанова Зелима Михайловича, который многие годы работал над тем, чтобы молодежь воспитывалась достойно. Турнирмӕ ма ӕрбацыдысты Бежанты Зелимы ӕмгӕрттӕ. Уый хорз зыдта спорты фарстаты фӕдыл президенты ӕххуысгӕнӕг Джиоты Руфин. Зелимӕ мохимӕ хох кодта, ӕмӕ йӕхӕдӕг спортуарзон лӕг уыдис. Мӕ бирӕ спортсментӕ схъомыл кодта. Мӕхӕдӕг дӕр уыди ӕвзӕр спортсмен. Айдагъ футбол нӕ, фӕлӕ уӕззау атлетикӕ уыди, спорты дӕсны уыди, волейбол дӕр тынг хорз хъазыди, баскетбол дӕр тынг хорз хъазыди. Алцӕмӕ дӕр уыди ӕвзӕр. Ерысты организатор Дзауы районы администрацийы спорты хайады сӕргълӕууӕг Джиоты Али куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕппӕт дӕр араздзысты, цӕмӕй турниры ӕмвӕзад бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр кӕна, ӕмӕ бузныг загъта сӕ фарсмӕ чи балӕууыд, уыдонӕн. Турниры уазыны тыххӕй нын баххуыс кодтой администрацийы хистӕр Джиоты Андрей Валентинович, сӕрмагонд адӕймӕгтӕ Джиоты Артур, Санахъоты Аге, Гасситы Гена, Схуырбаты Амерлан, хӕдон нӕ фарсмӕ балӕууыдысты, мӕнӕн баххуыс кодтой йӕ организацимӕ, йӕ уазынӕн иууылдӕр. Мӕнӕ ма йӕ сӕрӕнбон бирӕ сӕ раздӕры выпускник скъолайы интернатӕн Тыбылты лӕппу, уый дӕр мӕнӕ специалист сӕрмагонд призтӕ балӕггад кодта ӕмӕ сын стыр бузныг зӕгъы. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ, кубоктӕ ӕмӕ кады грамотатӕй. Бӕрӕг ма рцыдысты хуыздӕр хъазджытӕ. Хуыздӕр кулдуаргӕс ссис Санахъоты Давид. Хуыздӕр хъахъхъӕнӕгыл нымад ӕрцыд Гасситы Сӕрмӕт. Хуыздӕр ӕрдӕгхъахъхъӕнӕджы приз райста Тадтаты Арсен. Хуыздӕр бомбардиры приз лӕвӕрд ӕрцыд Джиоты Давидӕн ӕмӕ хуыздӕр хъахъхъӕнӕг та рахуыдтой Ӕлборты Эдуарды. Приз райста иуыл хуыздӕр техникӕимӕ футболист Къӕбысты Арсен. Приз зрительских симпатия хорзӕхджын ӕрцыд Гасситы Сӕрмӕт. Бежанты Зелимы бинонты номӕй хорзӕх райста рахаста Цхуырбаты Давид, куыд иууыл перспективондӕр футболист, афтӕ. Сӕрмагонд призтӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Дзауы скъола-интернаты директор Галуанты Залинӕ, Дзауы районы администрацийы спорты хайады сӕргълӕууӕг Джиоты Алик ӕмӕ Бежанты Зелимы фырт Алан. Хуриты Батрадз, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыккӕгӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕрдӕс, ӕхсӕвы 5 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дун 4, ӕхсӕвы 11 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дун 3, ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.